ก็ไม่ยอมจอดสักทีนะ You look at politicians and see a curated display, but behind the scenes it's all-out war. Citizens don't choose their representatives. Then who? The key players, string pullers. They spy on all the paralyses, look for weak spots, blackmail, rig elections. This can't end well. ชนทีดิชนมันสักทีดิ ชนมันอีกเลี้ยวเปล่าไม่เลี้ยวชนอ้าวชิบเป่งละอ๋ออันนี้จำได้ละมาบีโปรโตคอลใจเย็นมีตำรวจตามตูดอยู่ด้วยโอ้โห FF มี2ตัว BD FF 1C กำจัดนี้ก่อน55 BD 55 BD อ่ะมาปิงเสร็จปุ๊บลุยกันมาบรรเลงคอนเทเจียนโบไม่ตายเอาช็อตเซอร์กิตไปไม่ตายใช่ไหมขอสแกนเนอร์อ๋อนี่ตำรวจเวนคอนเทเจียนไม่ตายตำรวจเราไม่สนครับตอนนี้สนแต่เควสก่อนกล้องปิดนี่ผู้ร้ายใช่ไหมช็อตเซอร์กิตไปกล้องเทอร์นอฟอุ๊ยมีผู้ร้ายมาใหม่วีโปรโตคอลก็ไม่ได้ปิงไปอะไรครับนี่แน่ติดกันเข้าไปช็อตเซอร์กิตไปคอนเทเจียนเดี๋ยวนะขอหนีตำรวจกัน สวยเลยชนคนโค้งสุดท้ายมีม่วงมีจุดคอนเน็กฮะกล้องออฟไปอ๋อคอมแจ็คอิน 7A 1C 7A 7A 1C 7A ลองดูก่อน 7A 1C 7A 1C 1C โอเคแอบดูที่คอมไอ้พวกนี้มีอะไรแอบแฝงเอ้ามีกล้องอ๋อปะโอเคต่อเข้ากับรถตู้สายหาย Piersted, we're in. Couldn't ask the NCPD for better records than this. Pictures, medical records, vulnerability to neuroplasticity. Some kind of database. Brain scans, the paralysis, biological casts, neuroplasticity. Fuck. What about that? The blue shit. Fresh neural links. They're not spying on them, Johnny. They're fucking with their heads. Mean to say someone's literally controlling our upstanding politicians' minds? Red blots are memory residue in the hippocampus region. See how they're bleeding into the blue? So what are we looking at? They're planting new memories in their heads, modifying their personalities. This is big shit, Johnny. Fuck me. Got other guinea pigs besides the paralysis, too. Quick, download the data. Whoever comes looking for it, that's your suspect. Shit. They're wiping the data. We've been made. Now they know someone's been in their database. Wonder if they also know who.
โหไวเหลือเกิน V, do you have any news? Okay, you're gonna want to sit down for this. It's way bigger than we thought. What is? You're being brainwashed. Literally. They've scanned your minds, now using some kind of conditioning to... Wait, not on the hollow. Right, I'll come by. No. You and we need to speak alone. I know a little ramen place in Japantown. Sending you the coordinates. Right. See you there.คุยกันทางโทรศัพท์ไม่ได้ได้ไปโหนี่สภาพรถผมจะเป็นเนี่ยออกไปโหมีบล็อกไว้ด้วยนะกันได้มันรู้ไปทีนี้โอ้ยไกลมานี่ดีกว่าเอารถไปชนกันรถตู้ซะนะปูเลยอุ้ยตรงนี้นัดเจอที่ร้านราเมงโอเคไปกันต่อนี่เอง Will you sit? Please? Thank you for coming. Why are we meeting here and not at your pad? Because I have something to confess. In private. Not in front of Jeff. Okay, confess away. I'm sorry. My nerves are shot. I can't gather my thoughts. Relax. No need to rush. A while ago, I started noticing some changes in Jeff's behavior. His personality, he seemed to be changing right in front of me. Becoming someone else. How so? He stopped reading, forgot the title of his favorite movie. Even his musical taste changed overnight. Once, I said we should visit his brother's grave, and he told me that he'd been an only child. That's when I started thinking something bad was happening. Something insidious. And not just with Jeff. So the whole time, you knew what I could end up finding. I don't know who, how, or why, but they're changing us. That concealed room in our apartment. What about it? I'm sure I'd seen it before, but must have somehow forgotten. I find that terrifying. You haven't told me the whole story yet, have you? I saw a stranger in our apartment one night tinkering with the monitors. But I was in such a state by then that I didn't know if I could trust my own eyes. So you didn't do anything? I don't remember what happened. I talked to security the next morning. Let me guess. Cams didn't pick anything up. The guy just shrugged and said I must have dreamt it. He showed me the recording, of course. I felt like a lunatic. And then, the next day, I got a call. Who was it? Them. Whoever they are. There was a garbled voice on the other end. He never introduced himself. They threaten you, try to blackmail you. They said I was walking on thin ice.
that if we kept stirring up trouble, Jeff could have an accident. Then they wiped any record of our conversation. It was as if it had never happened. So I'm begging you, V. Jefferson can't find out about any of this. Ever. His life depends on it. You think if I tell him everything that he'll go and pick a fight he can't win? I don't just think, I know. One thing hasn't changed. Jeff's still a fighter. And he'll go down swinging. So how do we play this? I'm going to tell Jeff that SSI was spying for his rival, Holt. You just need to confirm what I say. You're truly prepared to fire SSI after the threats. It'd be brave, but risky as all get out. What they're doing to us is one thing, but when you found that concealed room, I can't accept strangers spying on us while we sleep. Not under my own roof. What difference does it make where? I'll take full responsibility for anything SSI goes on to do. I'm just asking you not to get Jefferson involved. I'll add a meeting in Reconciliation Park to Jeff's schedule. He'll be waiting. Since I can't know if I'll remember this conversation tomorrow, I'm counting on you not to forget what I asked of you. I won't. But that's all I can promise. Goodbye, V. สรุปก็คือโดนล้างสมองครับ Thanks, อุ้ย fucked up, huh? Wouldn't want to be in her pants. Speaking of, overlapping memories, changing personalities. Remind you of anything? But hey, at least we know what we're up against. So, in my pants, what would you do? Some real rat bastards behind this. Someone's got to take them down. Even by risking the Peralez's lives. Fuck knows what kind of shit a mayor controlled by puppet masters could pull. But yeah, you could end up putting their lives at risk. Or not. Tough choice, V. ตอนนี้เมียของเพลาเลสบอกให้เราไม่บอกตัวเจฟนะครับไม่ให้บอกสามีเธอเพราะว่าถ้ารู้เนี่ยเจฟก็จะเกิดอุบัติเหตุครับอาจจะตายฟาทาเวลเห็นโอ้ยตกใจทุกทีเลยเวลารถชนก็ไอ้จอห์นนี่มันก็บอกเราว่าเลือกยากนะที่ผมคิดก็คือเดี๋ยวขอฟาสต์ทราเวลก่อนคือรอบแรกผมเลือกแบบบอกเจฟว่าเกิดอะไรขึ้นสุดท้ายเจฟส่งเมสเสจมาบอกว่าอันนี้สปอยเลอร์นะ1 2 3เจฟเมสเสจมาบอกว่าเขาจะไปสู้แล้วเขาก็ตายครับหมายถึงว่าสืบสวนต่อนั่นเองรอบนี้ผมคิดว่าผมจะเลือกอีกอันหนึ่งก็คือไม่บอกเพราะว่าถ้าเจฟตายไปยังไงเนี่ยเดี๋ยวไอ้พวกเขาเนี่ยไอ้ที่มาล้างสมองเนี่ยยังไงเดี๋ยวก็ต้องหาคนมาแทนเจฟจนได้นะงั้นผมเลือกรอบนี้ผมคิดว่าผมจะไว้ชีวิตเจฟได้ให้เจฟไม่โดนฆ่าตายเสียดายทำไมมันดูเดินอ้อมไกลลิฟต์ไปเนี่ยไก่บันไดเลื่อนบ้างได้ไหมสตามิน่าจะหมดก่อนไหมดูสิจะถึงแล้วนี่แหละสตามิน่าทนอีกนิดไม่รับได้ปะโอ้โหมันรับเอง It doesn't matter what you think of doing or do. You can't change anything. What? We know who you are. We know what you are. We know what you want. You are playing with fire. Don't dare cross the line. 军用科技，国际军火，我们相信持枪权，我们相信。Fuck. คือให้ผมเดาไม่ออกแต่ถ้าให้เดาไม่รู้นะชี้โมซั่วเลยผมว่าอาจจะเป็นเอาคันนิงแฮมก็ได้
ไอตัวที่เป็น AI ไปแล้วอะเพราะมันไม่ใช่แฟนของจอห์นนี่ซิลเวอร์แฮนด์แล้วมันเป็น AI ดาวมั่วนะ Hello, V. คุยสิครับฮัลโหล Need to talk. Yes, I know. Elizabeth filled me in. Sounds like I was right to hire a professional. Elizabeth? What did she tell you exactly? Didn't get specific. Just that SSI was spying for that son of a bitch Holt. Guess you got more, though. Strange as it may sound, don't got much. There's gotta be something. You didn't find any hard evidence? 为高级经理上级提供100%安全的跳槽服务。 ถ้าเลือกอันนี้แหละเดี๋ยวเซฟกัน โอ้ยเลือกไม่ได้งั้นก็ล่างไป Is everything all right? Don't know anything more. Damn. All right. I'll handle things from here. Meaning? First, I'm gonna win this damn election. Then, I'll find the motherfucker who spied on us. And if it was Holt, I'll find every last speck of dirt on him and bury him under the heap. Well then, good luck. You'll get your fee soon. You already got my gratitude. Goodbye, V. หวังว่าจะไม่ตายนะ Thoughts? Somehow I doubt it's people who are behind this. So aliens? Very funny. You're too young to remember this, but not so long ago, people talked about rogue AIs prowling cyberspace. So, not aliens. Doesn't matter who or what. Our guy's outmatched. They can do whatever they want. He's fucked, V. จอห์นนี่ก็พูดถึง AI ครับ แสดงว่ามันก็ค่อนข้างไปกับสิ่งที่ผมเดานะ มันน่าจะเป็นเอาคันนิงแฮมตัวใหม่ ไม่ใช่คนเก่าผิดปุ่มแล้ว เนี่ย เด้งกันมาเลย อันนี้ไว้หลังสุดเลย เราต้องทำเมนเควสก่อนถึงจะทำอันนี้ได้ครับ ไม่งั้นมันไม่เดิน ถ้าจำไม่ผิดนะcall OSOP call OSOP UPSO It's V. Heard you had a gig for me. You heard right. I need a driver. And for what exactly? Oh, you know, this and that. I got a few errands to run. A couple of friends that need paying a visit. The usual. Listen, I'm a straight shooter, so let me cut right to the chase. I heard you're the best in town. Thing is, I like working with the best. And I know the best don't come cheap. I'm not gonna get into the nuts and bolts, cause if what they say about you is true, you can handle anything. So let's get this settled. You got what it takes? Or are they wrong about you? Some parts of the brain are irreplaceable. All right, I'm in. Japantown then. By the market entrance. Give a few honks and I'll stroll up. Later, V. โอเค มีคนอยากได้คนขับรถครับ ได้ อันนี้ดูเดิน มันไก่พอๆกันเลย เมื่อกี้วิ่งอ้อมเลยนะเนี่ย วิ่งเข้าไป จริงๆขับรถไวกว่า แต่ผมว่าพอๆกันอะดูรถบนถนนดิเต็มไปหมดเลยทางนี้อ่ะฮึบเอาอย่าลอย ปีนเสาด้วย ลูกพี่ครับผมแค่วิ่งชนเอง โอ้ยสตามิน่าจะหมด
แปนทานี่ผมมองถุงขยะเป็นฟาสต์ทราเวลได้ไงเนี่ย โหลดดิ้งขอแผนที่ขอการเดินนำอ๋อเราต้องขับรถมานี่งั้นเรียกรถลูกรักมานี่ขับปุ๊บ parking spot ทีนี้บีบแต่รถเนี่ยผมจำปุ่มไม่ได้เพราะมันไม่เคยต้องบีบโอเคกดคอนโทรลค้างนะครับถ้าคอมไหนพี่โอซอฟฮัลโหลมาแล้ว Hey, you're V, yes? Oh, fuck. You didn't answer my question. Yeah, that's me. Good. Then let's go. Where to? Little China. I have a craving for kung pao chicken. Extra spicy. อยากกินไก่ก็ไม่บอกซื้อไก่ทอดหน้าบ้านมาฝากให้นั่นเนี่ยโอ้โห800 เมตร Doesn't it bother you? What? The grenade. You know, the one on your face. You get used to it. I just gotta be careful not to pull the pin when I want to pick my nose. คนบ้าอะไรมีระเบิดอยู่ที่จมูกเบาๆเดี๋ยวต้องเลี้ยวเลี้ยวซ้ายเว้ยนึกว่าเลี้ยวขวา Nice out here. A lot of stuff has changed. Where are you from? Brazil. You know, down in South. I know where Brazil is. You never know with you gringos. เลี้ยวผิดว่าแต่ทำไมลูกพี่อยากกินไก่ครับอยากถามมากเลย Tiger claws. Heard of them? Who hasn't? Got any friends in there? No, why? Just asking. Can't help being curious. โอ๊ยกดผิด This is the place. จะเบรก Wait for me here and keep the engine running. We came all this way to get takeout. You could say that. โอ้เสียงเครื่องทำWait for Osop เขาเดินอ้อมหลังรถเราอยู่นะครับขยับไม่ได้ด้วยตอนนี้แต่ exit ได้เหรอเซฟก่อนเซฟ11กันพลาดถ้าออกจากรถล่ะออกไม่ได้ด้วยดูขวาล่างผมกดแล้ว เอาอย่าบอกนะว่าใช้ระเบิดบนจมูกอะอันนี้มันบังคับเราออกครับ What the fuck was that? You got grenades up your ass too? Ain't a good time to dig around, see? ยังเหลืออีกเหรอช็อตเซอร์กิตไปนายบ้าไปแล้ว Not bad, right? It would have been even better if you told me what you were planning from the get-go. It's true what they say. You're good. Really fucking good. Got a stick up your ass, though. This is where we part ways. Good luck, V. And, relax a bit, okay? What about my payment? What about it? Here, like I said before, the best don't come cheap. Take care, V. And hey, keep your nose to the ground. แปลว่าอะไรวะก็จบงานใช่ไหมโอเคมันโอนมาให้ 2,000 เมื่อกี้มันเป็นระเบิดอะไรในนี้เนี่ยอยากเข้าไปดูจังคุยได้ไหมฆ่าได้ไหมฆ่าไม่ได้มันไม่ยอมครับ
โอเคถ้าไม่มีใครโทรมาอีกทีนี้ทาเกมูระละเดี๋ยวเจซื้อรถ 76,000 ครับนี่มาตรงนี้แปลว่าต้องมานี่หรองั้นไปนี่ก็เป็นแล้วเสียเวลานิดหนึ่งครับจะได้เคลียร์เป็นอย่างๆไปเลยไปซื้อรถน่าจะเป็นคันสุดท้ายแหละแต่ผมได้ถ้วยมาแล้วนะว่าซื้อรถครบคันนี้อาจจะอยู่หมายความว่านอกระบบอะไรอย่างนี้เปล่ายังไงเดี๋ยวก็ต้องวิ่งผ่านนี่เพื่อกลับมานี่เพื่อมานี่งั้นไปนี่ดีกว่าเพราะว่าไอตัวที่ใกล้ที่สุดฟาสต์ทราเวลมันอยู่บนตึกครับเดี๋ยวก็ต้องขึ้นลิฟต์เพื่อลงมาข้างล่างสุดอยู่ดีหรือว่าเป็นช้อยที่ผิดเพราะว่าเราต้องเข้าลานจอดรถวิ่งขึ้นไป3 ชั้นมั้งเชื่อมันอย่าชนขอร้องนั่นไงอยู่ชั้นบนจริงด้วยใครเอ่ยแก๊งเหรอแก๊งค่าเล่นคอนเทเจียนไปโบ๊ะบะเอ้าไม่ติดต่อด้วยเราช็อตสกิดไปโบ๊ะไม่ตายใช่ไหมเอ้าแต่ล้มเพราะอะไรช็อตไปอีกตัวสบายใจละไปต่อยืนฆ่ากันต่อหน้าต่อตาโดยไม่ใช้ปืน เฮ้ยมันต้องไปอีกไกลขนาดไหนเนี่ยโอ้โหมันก็ฆ่าเท่ากันเลยขับรถก็ได้ซื้อรถแต่ละคันมันช่างลำบากยากเย็นซะเหลือเกินดีนะไม่วิ่งต่อดูแผนที่ก่อนโอ้เร็วไปโอ้ถ้าเดินนี่เอาเรื่องเลยเนี่ยโอ้เราต้องขึ้นสะพานเหนือหัวเราเอาอีกแล้วสกิดคนก็ตายฟิสิกส์เกมนี้ตำรวจอย่ามายุ่งจ้าโอเคชนแล้วหนีเรียกว่าสกิดแล้วหนีดีกว่าเอี๊ยดถอยไปก่อนเตรียมไว้พอเดี๋ยวซื้อเสร็จเราก็กลับมาขับคันเดิมดีครับโบ๊ะไหนลองเข้าไปสัมผัสเบาะสักนิดนึงโอเคบ๊ายบายเราจะไม่ขับในทีนี้ก็ทาเคมูระของจริงแล้วสินะถ้าไม่มีคนอื่นโทรโอเคไกลไหมเนี่ยนู่นหาฟาสต์ทราเวลอันไหนใกล้สุดไกลพอกันนี่น่าจะใกล้สุดเรื่องนี้อันนี้ต้องเดินเอาอันนี้ดีกว่าอยู่ทำไมเลนเดียว
างผมชนนะขวางผมชนนะไปแล้วหันหลังกลับเบรกเต็มเลี้ยวซ้ายเข้าไปถึงฟ้าทาวเวอร์ปุ๊บพอดีเป๊ะเดี๋ยวก่อนเริ่มทาเคมุระขอไปเข้าห้องน้ำทีหนึ่งครับฟ้าทาวเวอร์ไปก่อนถือโอกาสไปเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งPeace and quiet, green areas, and a 0% murder rate. North of it, a paradise in Night City. かつてない現実を体感せよ。フォースウォールスタジオ、掟破りのブレインダンス。มาละโน้ตนี่คือเควสหลักครับผมทาเคมุระมันลอยเนี่ยไว้เนี่ยครับผมแค่วิ่งตัดหน้ารถเองดูมึนมากเลยทางเดินนักเลงใช่ไหมหาเรื่องนี่แน่เอาช็อตเซอร์กิตไปกินโดนแค่2 ตัวเองเหรอคนขวางอีกบ๊ายบายกดเก็บปืนนี่มันเก็บยากเหมือนกันนะเนี่ยมันจะดึงอาวุธอื่นออกมาตลอดเลยอย่าชนอย่าชนเอาเฮ้ยGPS จะต้องไปทางขวาจริงเหรออ๋อเพื่อขึ้นบันไดใช่ไหมลงข้างล่างฮะโหลุยงี้เอารถมาดีกว่าตรงนี้วิ่งไกลจำได้ทาเคมุระแสงสว่างปลายอุโมงค์Japantown Docks ท่าเรือเมืองญี่ปุ่นเซฟเดี๋ยวเซฟโอเคต้องรอสินะ Lean on the barrier ให้พิงรอเอาละครับเควสหลักทาเคมุระคนที่ช่วยชีวิตเราเอาไว้แต่ไม่รู้จุดประสงค์เขา It is good to see you, B. Seems pretty, secluded here. It is appropriate for such a secret meeting. Friend you mentioned here? Oda? He should be here any moment now. Willing finally to give me the spec on him? He's Hanako-sama's bodyguard. Hanako Arasaka's? From the carrier at anchor in the bay. Saburo's daughter. Yes, and if he believes you, we'll next meet with her. And what's to stop her little errand boy from selling us out? He will not do that. He is a man of honor. Right, because Arasaka's ranks are chock full of those. Do not confuse true honor with the petty morals by which you live. By God, a good sign. He is usually camouflaged. หนุ่มญี่ปุ่น
Oda. Is this him? Your thief. He's my witness, V. Can't speak for myself, you know. So speak. I have been told you know things. Was there. Saw what happened. Yorinobu strangled the old guy. Silence! Not one word more. You will bring death to your door. But it is the truth. Hanako-sama must hear it. My one concern is to keep her safe in this city forgotten by the gods. Is she in danger? Now? No. Yet during the parade to honor Arasaka-sama, most certainly. I bring you this witness to his murder, and you dare to worry about the silly parade? Fool! Correct. Unlike you, I have not yet failed to keep my oath to do my duty. But you can't ignore the truth. The only thing I regret is that I came here to meet you. There is a price on your head. I do you a favor now by not cutting it off and taking it straight to Yorinobu-sama. What would you do now, were you in my place? I do no favors. I would deliver your head to Yorinobu-sama. Consider yourself lucky that I am not you. You cannot ignore this. Oda! What? We're talking about a guy who killed his father to seize control of Arasaka. Gonna take an interest in this or not? I will not. But I will let you leave this place, this city, unharmed. If I see either of you again, I will not be so lenient. Be very careful, my friend. We are all so far from home. ก็ถือว่า Good fucking riddance. One Arasaka whack job is already plenty. Fine friend there. Got any more? Alas, only him. Well, can't say we didn't try. We tried, yes, and obtained something useful. How do you figure that? What Oda said. They returned to Tokyo after the parade. Do you not see the parade? It is our chance, perhaps. If, somehow, we can get to Hanako-sama. We must do a proper reconnaissance first. We'll need a precise map of Japantown. Hold on. It is your turn to call on friends. Do you know a fixer who could help? No, just a fixer dame. Wakaku Akata. Runs a pachinko parlor on Jig Street. We must pay this woman a visit. Will you join me? Sure, why not? โอดะเหมือนจะช่วยนะบอกเรื่องพาเลททาเคมุระขับไปเลย Jig Street. What is this name? Just a night city name. Beware, you mock me too often. Any idea what's going on at Arasaka? Only what I can surmise from what I see on TV. Yorinobu and his puppets grin at the cameras and insist that everything is under control. But the wider the smile, the bigger the lies. You alright, Goro? Yes. Why the sudden concern? I'm just asking. Does everything with you have to have an ulterior motive? I apologize. That came off wrong. I am simply not used to such questions. People like me, either we are doing well or we are in a grave. ทาเคมุระก็
โตมาในขอบเขตนะโทษเขาไม่ได้เขาไม่เข้าใจมุกตลกเราเอาพี่จอดครับโอเคโอ้ยออกจากรถเดี๋ยวนะรู้สึกว่าเกมบั๊กออโต้เซฟอยู่ไหนเนี่ย11:06 4 นาทีก็ไม่เร็วนะคือตอนนี้มันควรจะเห็นภาพโฮโลกราฟขึ้นมาให้ดูครับเสียอารมณ์จริงๆเอาใหม่เดี๋ยวก่อนรับชิปเดี๋ยวเอาอีกทีเดี๋ยวเซฟอีกรอบผิดทางจิกสตรีทจิกเอาทาเคมุระวาร์ปมาเดี๋ยวจะคุยเหมือนเดิมแต่จะสกิปเร็วๆครับ Rogue, my sweet. This has got to be a misunderstanding. I've no idea who jumped your team, but the claws? No, never. My boys know their place. I'm sorry, got to go. I have guests. V. And... Happen to be Takemura. Huh. And... Give me a... Eddie's is... You want him? So... Need in? What I... didn't... Goro, remind me why... He Butchered and done... That... No threat. Good. Okada-san. Everything's on the... How much that? My gift. Okada-san. Gonna... For free. Got... เซฟตรงนี้นะ11ควรจะเห็นภาพได้ละ Japantown. นี่ไงเมื่อกี้มันไม่มี Whole district is to be sealed off for the parade. Dashi platforms, the main attraction. They'll fly this way, high above street level. Along the parade route, balconies, footbridges, and vantage points affording good views. Hanako Arasaka, the guest of honor, will deliver her speech from the largest float. She'll do this exactly here. Got no idea about security, but given recent events, expected to be tight. Our last parade, Arasaka undercovers infiltrated the crowd. Not to mention a smattering of sharpshooters, drones. And if that's not enough fun for one day, a net runner, one at least. They use the city CCTV to observe everything. Main access point, here. It's an old automated control center. If you ask me, most useful by far. At the end, the floats will float out of Japantown, and we'll be left with trash up to our elbows that no one will collect. That's it. It's all I have. It must be enough. Then go. Be on your way. Thanks, Wakako. We appreciate this, Okada-san. ได้ข้อมูลมาแล้วทาเคมุระขอคุยด้วยหน่อยหยุดคุยกันก่อน A delightful, mature woman. This information, it could be just what we need. But I will try to investigate further. I will stay here some time and call some associates. The moment I learn something new, I will let you know. Stay safe, Goro.
You as well. Until next time. ต้องรอ1 วันสกิปไทม์ปึ๊บโทรมาสิ Oh shit, not good. เลลิกมาฟังก์ชันจอนนี่ไม่เอาขอดวงตาคืนหายได้ยังนี่มันรถทาเคมุระไม่ใช่เหรอตอนนี้พอแล้วเดี๋ยวนะอันนี้ก็ต้องรอให้ทาเคมุระโทรอันนี้ก็ต้องเป็นเควสที่มันจบไม่ได้ตอนนี้จะให้ไปไหนล่ะเดี๋ยวอันนี้มันแท็กกันไหนอยู่อ๋อ killing in the name ไหนลองสกิปอีกชั่วโมงดิปึ๊บทาเคมุระไม่ยอมโทรนะไปเควสนึงก็ได้วะอันนี้อ๋อโอเคนึกว่า objective เปลี่ยนอันนี้ต้องไป apartment V คือถ้าไปทำอันนี้แล้วทาเคมุระไม่โทรมานี่บั๊กตายคาที่เลยนะครับคือมันไม่มีอะไรให้ไปต่อมา use Bart Moss เมื่อกี้อันนี้คลิกตรงนี้ป่าววะนี่ไง call best access โอเคโทร best Hey, you've reached Nance. I can't come to the holo right now. If I feel like it, I'll call you back. Bye. ให้ทำจ็อบอื่นจนกว่าเบสไอซิสหรือแนนซี่จะโทรกลับมาแล้วไงผมต้องไปวิ่งเล่นเหรอเอาจริงทาเคมุระโทรข้ามให้อีก24 ชั่วโมงไม่โทรไม่รู้จะพูดไงแล้วเดี๋ยวภาพขวาล่างค้างถือโอกาสซ่อมซะเลยเซฟ10ยังไม่พังแน่นอนโหลด11ขึ้นมาจะเวทอีกรอบนะทาเคมุระแล้วจอนนี่ก็แดกหัวเข้าไปคือตอนนี้มันไม่มีอะไรให้ทำแล้วสายหน้าเลยเนี่ยสายหน้าตายช่วยด้วยเควสไม่วิ่งเขาว่าเขาแก้บั๊กไปเยอะแล้วนะอันนี้ก็ไม่รู้จะทำยังไงให้เขาโทรไปหาเขาเลยได้ปะทาเคมุระโทรหน่อยโทรมาหน่อยขอบคุณพระเจ้า The information from Okada-san very valuable. I also learned something through my own efforts. We must meet. Where'll it be this time? Trash processing plant? Deserted end cart station?
In the south of Japantown, there is a street market. It is on the footbridge above the main street. Use the elevators. It is easy to get lost. I am on my way there. Do not make me wait. โอเคฟาสทราเวลไปหาอันนี้ไวกว่าเพราะอันที่แล้วมันต้องขึ้นลิฟต์กลับขึ้นไปเนี่ยอันเนี้ยนิดเดียวถึงละเดี๋ยวตอนฟาสทราเวลเดี๋ยวผมมาแป๊บหนึ่งครับโอเคมาแล้วครับถ้าใครเมอร์ไลท์อยู่ข้างหน้าเซฟ10I do not understand. Does Arasaka not have enough of its own people? Look around, sir. Things are heating up in the city. Suits know He's one got the spot. gift of the gab. Can't be denied. But I need to steal your buddy for a sec. What are you? Goro, good to see you. As it is to see you, V. I acquired some information of my own. Do you know who most wished to honor Arasaka-sama with the parade? His murderer. The irony makes me sick. What's in it for Yorinobu? Doesn't seem like the kind who care to honor tradition. That is so. Japanese heritage is one element. Yorinobu will also put on a display of power. The floats are sure to be beautiful, but the wizened eye will see in them a hidden message to his foes. What message would that be? I am here, Gumindomo. Watch your backs. Not one for subtlety, is he? Still don't see how this gets us anywhere. I have had an idea. Look to the sky. Embarrassed to invite your coworkers over? Apartment with 3 wooden pools available for rent. The dash floats will pass precisely this way. If I could just get onto Hanako-sama's float, I could speak with her in private. Get there how? Why jump? Of course. Peace and quiet. Expectations way too high, Goro. Couldn't pull that off even if you still had your fancy implants. I have thought of a solution. While you are occupied with your shady dealings, I learned more about the floats. They are all kept in one place, Arasaka Industrial Park. It is there that they prepare them. We need only to break into the compound, find the right float and inject a virus into its system. You will then be able to disable any security before I sneak inside. Lots of ways to skin this particular cat, you know. Gonna need... I know what you need. It is taken care of. I have an infected shard. It was not cheap, but the man who sold it to me guaranteed it will work. Where'd you get this shard? Across the canal. Kabuki. Might actually be half decent soft then. And if it isn't, got a few tricks up my sleeve too. This is good to know. Need a push in the right direction. Data turns are free to use in California. Now available in Nevada. Let us move on. To take control of the float is one thing, but not all.
The security concerns me, the snipers especially. I will be an easy target. But I may have an answer. Okada-san mentioned the city cameras. If we gain access to them, we will see exactly where the snipers are. You can deal with them as I advance. Sounds like a plan. You agree just like that? The risks are considerable. Yeah, well, getting more and more used to that. And now, what would you say to a small test? We must try the shard. The camera control room is in front of us. You must get inside and infect the network. That is all. Uh-huh. And in the meantime, you'll do what? Crack open a can of suds? I will not touch alcohol. At work, I will watch your back. Now, get to it. โอเคจูดี้How do you feel กะเมาเต็มที่ครับจูดี้บอกเมื่อกี้เหมือน There's no time to waste, B. เดี๋ยวก่อน เหมือนตอนที่ผมไม่อยู่มันจะมีเมสเสจมาปะอันหนึ่งนี่อ่ะทาเคมุระupper level quite high ฮะมีเมสเสจไหนอีกไหมฟึบโอเคน่าจะหมดเขาให้เราเข้าไปในที่นี่ซึ่งเรา force open ไม่ได้ถ้าอย่างนั้นไม่เคยเล่นทางนี้ด้วยดิจ้าหาทางเข้าอยู่ข้างบนเหรอ exit นี่ไงเห็นป้าย exit แล้วยิ้มเลยเข้ามาได้เรียบร้อยขโมยของก่อนทำงานรู้สึกอันนี้มันซ้ำบ่อยนะไม่รู้มันจะวางซ้ำไว้ทำไมมีของให้ขโมยฮิลป่ะฮิลโอเคต้องเจาะเข้าไปบกFucking worked. ทีนี้ก็เปิดไม่ได้ต้องออกกลับทางเดิมถามจริงโอ้ยเฟรมเรทช่วยด้วย And? Done. System's ours. The shard works. Good. The easy work we have done. To break into Arasaka Industrial Park will not be such a bed of roses. But before we discuss that... หิวละสิ Sit. I have not eaten since yesterday. Give me the best on the menu. I highly recommend the yakitori today. Anything that isn't local, please. See you tomorrow. ดูเขาย่างยากิโตริจอนนี่ Can't believe I'm saying this, but this Sokka scum might actually prove useful. He's a well-trained dog, needs orders, that's all. And when he outlives his purpose, we'll flatline him. อาหารมากินก่อนครับเพราะตั้งแต่เล่นมายังไม่เห็นวีกินอะไรเลยกินอ๋อรอบนี้ทีละ2 ลูกเหลือไว้ทำไมลูกเดียวกินไปทีนี้อันไหนดีสุดอ๋ออันนี้เราคุยกับจอนนี่อันนี้แล้วกัน Chill, Johnny. He's Sokka scum to you, I know that. But Garo's not a bad guy. Not a bad guy. He was Saburo fucking Arasaka's bodyguard. Think his pretty eyes landed him that gig? What is this?
Yakitori. Okay, I have laid the plan. 1. We break into Arasaka Industrial Park. 1.5. We hack Hanako-sama's float. 2. During the parade, with my help, you eliminate any snipers. 3. I get onto the float. 4. I convince Hanako-sama of the truth. เฮ้ยฉอยนี่ฮาเนี่ยไม่เอาอ่ะไม่ม็อกมันดีกว่าไม่ล้อเล่นกับมัน There's no time to waste, B. Well, sounds like a suicide run, but done dumber shit than this, so. Things even more stupid than stealing from Arasaka. None dumber yet, no. Set the bar pretty high with that one. Now, we part. Reconnaissance is required. What do you You're do? a stranger in a strange land. I'm going with you. True. And you with your hands, skills, mind of a thief. Agreed. This we will do together. จอห์นนี่เดินหนีไปเลย Louder! Louder! I have decided to Yorinobu. of our In the flesh. Night City security forces. President Myers has He eliminated the last obstacle between himself and complete power. They surrendered it to him. Tell me then, what do we call the murder of my father? Was that not a provocation? Was that not a... Arasaka, an empire built to last. Before Yorinobu set fire to it from the inside, all of this began with him. The factions, power struggles, all of this. Kusa! Where's Yorinobu's rebellious streak come from? No one knows this. Perhaps soon I shall ask him in person. Why'd Saburo tolerate it all? Can't get my head around it. Could've kept his son on a short leash. Arasaka-sama was a strong and disciplined man. The strongest man I have ever known. And yet, at a critical moment, he showed a weakness. For Yorinobu. For his daughter. When Yorinobu formed his band of hounds, declared war on his own family, Arasaka-sama could have crushed him with one word. Yet he did not, for he did not wish his daughter to suffer. When Yorinobu returned, his tail between his legs, she persuaded her father to give him a second chance. Do you understand? Hanako-sama saved Yorinobu from the consequences of his deeds. Feels like that's about to change. Long as we get Hanako to believe our version of events. Conscience could also come into play, assuming she's got one. We must reach her first. Will you join me? Sure, why not? Let us go from here. I hope you enjoyed it. Please come again. Sawdust and plastic. โอเคก็คือเราลุยเควสของทาเคมุระต่อเลยครับ